A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi se longx hnyouv haic yaac benx longx haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv aengx maaih qangx juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim yiem naaiv dienx taaih oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv aengx mangc yiemc Ging-Sou. Jiex daaih mbuo manc-manc mangc jienv daaih taux da'cietv zaang oc, Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang. Ih hnoi mbuo aengx bieqc daaih taux da'betv zaang. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi ndau wuov Laauc Yaangh Sou da'betv zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc. Yiem naaiv mbuo oix nzutv zunv nyei gorngv dongh longc jienv haic nyei dorngx. Laauc Yaangh Sou ndau wuov da'betv zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc oc. Yie oix ndau wuov doqc naaiv yiemc Ging-Sou ndaangc liuz sieqv dangh mienh muoz-doic mbuo manc aengx mangc gauh muonc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc, weic bun mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Laauc Yaangh Sou da'betv zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'cietv norm yienx wuov zanc, tin-dorngh sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc, yie ziouc buatc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov dauh siec dauh fin-mienh. Ninh mbuo yaac duqv zipv siec norm nzatc. Aengx ganh maaih dauh fin-mienh bouh jienv jiem-hungh louh daaih souv jienv buov hung dieh. Ninh yaac duqv zipv hung camv nyei weic zorpc jienv Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux nyei waac. Ziouc yiem hungh weic nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh buov. Hung sioux caux Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac ziouc yiem fin-mienh nyei buoz faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv dauh fin-mienh aengx dorh hungh louh mingh zorqv ziec-dorngh nyei douz dapv buangv, ziouc zoi njiec baamh gen, liemh zeih borngz mba'ong paeng-paengx nyei. Maaih ziex nyungc qiex mbui borngz mba'lingc njapc-njapc nyei ndau yaac dongz. Da'luoqc yiemc. Wuov deix siec dauh fin-mienh nanv jienv wuov deix siec norm nzatc mbenc ziangx biomv. Da'yietv dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, maaih borqc caux douz zorpc jienv nziaamv, zuqc zoi njiec baamh gen ndau-beih caux ndiangx, buo gouv nyei yietc gouv buov qui nzengc, diuh diuh miev nyiemz yaac buov qui nzengc. Da'nyeic dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, maaih nyungc ga'naaiv buatc hnangv domh mbong zieqc jienv douz nor, zuqc zoi njiec koiv. Koiv nyei buo gouv nyei yietc gouv benx nziaamv. Yiem koiv maaih maengc nyei ga'naaiv buo gouv nyei yietc gouv zuqc daic. Nzangv buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc mietc. Da'faam dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, maaih norm domh hleix zieqc jienv hnangv douz-baav nor, yiem lungh ndortv njiec daaih, ndortv zuqc ndaaih buo gouv nyei yietc gouv caux yietc zungv wuom-zingv. Wuov norm hleix nyei mbuox heuc Yangh Meuz. Wuom buo gouv nyei yietc gouv ziouc im mi'aqv. Mienh camv nyei hopv zuqc wuov deix wuom ziouc daic mi'aqv, weic zuqc wuom im. Da'feix dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc. Mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv. Hlaax caux hleix buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc mborqv. Mba'hnoi caux hlaax caux hleix nyei njang buo gouv nyei yietc gouv hmuangx mingh. Lungh hnoi zanc buo gouv nyei yietc gouv ziouc maiv njang. Lungh muonz zanc buo gouv nyei yietc gouv yaac maiv njang. Yie mangc jienv wuov zanc, yie aengx haiz norm domh jaangv yiem gu'nguaaic lungh ndaix jienv mingh, heuc jienv mbui nyei gorngv, Zuqc kouv aqv, zuqc kouv aqv. Yiem baamh gen nyei zuangx mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc wuov deix buo dauh fin-mienh oix biomv zengc njiec wuov deix buo norm nzatc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv njimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz orqc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv njimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jingh tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei douc waac mienh Yo^han fiev naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, weic bun yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux nqa'haav hingv oix cuotv nyei jauv. Se weic donv yie mbuo, bun yie mbuo mbungh jienv taux Ziouv oix daaih nyei hnoi. Hnangv donv yie mbuo, hnangv baamh mienh donv baeqc fingx, mbungh jienv taux oix maaih nziaaux daaih, oix buih domh mborqc, oix duih domh mbiungc, oix maaih wuom yiemx, mbenc ziangx weic maiv bun naaic deix jauv hoic ganh nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih nzieqc nzingc hnyouv mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac lengc jeiv tengx yie mbuo haih mbungh jienv ganh nyei ziangh maengc. Dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc gaanv goiv hnyouv. Dongh sienx liuz oix zuqc sienx wuonv, mbenc jienv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh zunh yaac porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, maaih ziex norm dorngx aqc duqv mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Weic zuqc mbuo baamh mienh maiv maaih cong-mengh haih hiuv duqv nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv-louc. Mv baac dongh Ziouv ganh biux mengh cuotv yiem Ging-Sou nyei waac, Ziouv ganh biux mengh cuotv dongh yie mbuo haih zieqv duqv meih, hnamv meih, bieqc hnyouv meih nyei njoux en. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, dongh yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, bun muangx nyei yaac haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, haih taaih Tin-Hungh, haih ceng Tin-Hungh, haih ziepc zuoqv nyei zaangc yaac sienx kaux meih, Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih yiem ih zanc yie mbuo tov Singx Lingh korv-lienh tengx, maiv daan zunh doz nyei mienh caux muangx nyei yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, maiv gunv muangx yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung, dongh ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv nyei zien leiz, Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv oc. Tov meih caux ninh mbuo dongh yiem, caux ninh mbuo gorngv waac. Maiv gunv ninh mbuo ganh duqv juangc jienv yiem, duqv buangh doic, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Maiv gunv yiem ziex norm guoqv dongh muangx dienx taaih nyei kuv fienx. Tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Zanc ninh mbuo jiez gorn tov Singx Lingh korv-lienh dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix bun mbuo gorngv taux Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'8 zaang mbuo buatc taux maaih siec norm yienx jiez gorn biux mengh taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv jiez gorn cuotv. Naaiv deix siec norm yienx ndaangc mingh taux siec norm nzatc. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh longc benx ziangh hoc weic dingc maanc mienh nyei zuiz. Mbuo oix mangc benx buo ginc. Da'yietv ginc mbuo oix mangc taux yiem da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh muangx ninh nyei baeqc fingx daux gaux nyei waac. Mbuo daux gaux nyei waac taux Tin-Hungh nyei nza'hmien weic zuqc Ziouv muangx sienx ninh nyei mienh, fai ninh nyei baeqc fingx daux gaux nyei waac. Laauc Yaangh Sou da'8 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Ba'gi Yungh Dorn maeqv nqoi da'cietv norm yienx wuov zanc, tin-dorngh m'sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yiem da'faam mingh taux da'feix, Ging-Sou gorngv, aengx maaih dauh fin-mienh bouh jienv jiem-hungh louh daaih souv jienv buov hung dieh. Ninh yaac duqv zipv hung camv nyei waac, zorpc jienv Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux nyei waac, ziouc yiem hungh weic nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh buov. Hung siouc caux Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac, ziouc yiem fin-mienh nyei buoz faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac yiem fin-mienh nyei buoz faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun cing gorngv Tin-Hungh hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh muangx haiz ninh nyei baeqc fingx daux gaux nyei waac. Mbuo daux gaux nyei waac faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei daux gaux waac maiv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnangv naaic mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh korv-lienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun cing gorngv Tin-Hungh oix biux mengh Tin-Hungh nyei korv-lienh, bun cing gorngv Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nyei waac. O mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh haiz meih daux gaux nyei waac. Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei lorz ninh, jouh ninh daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh nyiemc zuiz bun ninh, nzuonx daaih lorz ninh, jouh ninh, meih daux gaux nyei waac mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo jangx duqv dorn-faix dingx laaih nyei wuov diuh gouv, dongh ninh leih go Tin-Hungh, leih go ninh nyei die, ninh hiuv duqv ninh dorngc nyei ziangh hoc ninh hnamv nzuonx ninh nyiemc ninh nyei zuiz. Ninh daux gaux tov Ziouv korv-lienh. Ninh daaux nqaang nzuonx daaih lorz ninh nyei die. Ninh nyei die ziouc guangc ninh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih daux gaux nyei waac mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Mbuo meih nyei daux gaux nyei waac maiv haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien se gorngv mbuo maiv nyiemc ganh zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv kaux Ziouv Yesu njoux mbuo nyei maengc, mbuo daux gaux nyei waac maiv haih taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh dau mbuo mouz laanh mienh daux gaux nyei waac. Yiem da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv dauh fin-mienh aengx dorh hungh louh mingh zorqv ziec-dorngh nyei douz dapv buangv ziouc zoi njiec baamh gen. Liemh zeih borngz mba'ong paeng-paengx nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, borngz mba'lingc njapc-njapc nyei ndauv yaac dongz. Naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic, zongh Ziouv bun cuotv daaih, weic bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se gunv maanc muotc. Tin-Hungh maaih qaqv, dongh meih oix zuqc gamh nziex, oix zuqc jouh ninh, oix zuqc kaux ninh. Da'nyeic ginc yiem da'6 yiemc mingh taux 12 yiemc, mbuo buatc taux yiem naaic Tin-Hungh laengz dingc zuiz. Tin-Hungh longc dingc zuiz nyei jauv kuinx lungh ndiev mienh. Tin-Hungh bun lungh ndiev zuqc dingc zuiz. Dingc zuiz nyei jauv kuinx lungh ndiev mienh nzuonx lorz Ziouv. Se gorngv mbuo samx jienv mingh mangc yiem naaic da'6 yiemc mingh taux 12 nor, mbuo buatc taux buo norm nzatc, zeiz nyei fai? Buo norm nzatc duqv biomv cuotv se benx dingc zuiz nyei jauv. Da'yietv norm nzatc se gorngv taux baamh gen ndau-beih ndiangx, buo gouv nyei yietc gouv zuqc dingc zuiz. Buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc. Baamh gen ndiangx caux ndau-beih. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi ndau-beih jaaix gorx orqc, zeiz nyei fai? Yietc laanv nyaanh, yietc ziux nyaanh maaiz duqv dienv ndau, dongh haih gomv duqv biauv yiem dungv weih aqv. Aengx yiem ndau-mungv maaiz duqv yietc qongx i buo ndorqc nyei dorngx, fai duqv yietc norm biauv-deic nor weih aqv. Mienh muoz-doic, ndau-beih jaaix haic, zinh nyaanh zungv maaiz maiv duqv. Mv baac yiem wuov norm ziangh hoc Ziouv dingc zuiz, buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc nzengc. Meih hnamv mangc gaax, baamh gen ndau-beih ndiangx, buo gouv nyei yietc gouv mietc nor, zingh kouv haic. Ih jaax hnoi ziex norm guoqv maiv maaih ndiangx, zoux bun nqaai, zoux bun lungh ndiev waaic jienv mingh. Gaatv ndiangx, goix ndiangx camv, zoux bun wuom dangx maiv maaih wuom. Nqaai nyei gorng yaac nqaai duqv kouv. Duih mbiungc yaac hnangv nor, mv maaih ndiangx, mv maaih ndiangx-nzungh daaih tengx sorqv baengh nie, nie mbaang, nie waaic, nie nqaapv mienh daix camv. Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, buo gouv nyei yietc gouv ndiangx daix nzengc, mietc nzengc. Meih hnamv daaih, lungh ndiev mienh haih yiem duqv nyei fai? Gamh nziex haic oc, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi mbuo buatc lungh ndiev goiv yienc ziex nyungc zoux bun mbuo duqv gamh nziex gorx hoic maengc camv. Taux setv mueiz nyei hnoi aengx fih hnangv gauh gamh nziex naaiv. Da'nyeic norm nzatc benx hnangv dingc zuiz nyei nzatc. Yiem da'8 mingh taux da'9 yiemc, da'nyeic dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, maaih nyungc ga'naaiv buatc hnangv domh mbong zieqc jienv douz nor, zuqc zoih njiec koiv. Koiv nyei buo gouv nyei yietc gouv benx nziaamv. Yiem koiv maaih maengc nyei ga'naaiv buo gouv nyei yietc gouv zuqc daic, nzangv buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'nyeic norm nzatc oix mietc koiv maaih maengc nyei ga'naaiv yiem koiv aengx caux nzangv. Buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc nzengc. Meih hnamv daaih, lungh ndiev haih yiem duqv fai? Yiem duqv mv baac aqc haic nyei. Ih jaax hnoi mbuo buatc nzangv dongh ih zanc ninh mbuo mborqv jaax, Meiv Guoqv caux Iran mborqv jaax, Ukraine caux Russia mborqv jaax. Hnangv nor, nzangv waaic camv, zoux bun ga'naaiv jaaix faaux, haaix nyungc yaac faaux, youh yaac jaaix faaux weic zuqc mv maaih youh daaih longc. Mingh daaih nzangv maiv maaih, mingh mv duqv. Taux wuov norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv buo gouv nyei yietc gouv nzangv zuqc mborqv waaic nzengc, zuqc mietc nzengc. Koiv yaac waaic. Hormuz hnamv daaih mv duqv gorngv taux ih jaax hnoi. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh duqv hnamv maiv zaaic gorngv haih hnangv haaix nor funx. Ih jaax hnoi nyei jauv-louc mborqv jaax nyei jauv dungv funx cuotv gorngv hoic baeqc fingx camv, hoic ziex norm guoqv. Zeiz nyei fai? Loz-hnoi mbuo laaic duqv, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc mueiz. Mv baac ih zanc meih mangc gaax, naaiv jaaix faaux, haaix nyungc yaac jaaix, youh yaac jaaix faaux taux meih nzengc. Mv baac taux Ziouv daaih, Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, nzangv, koiv, maaih mbiauz nyei ga'naaiv, buo gouv nyei yietc gouv waaic nzengc. Meih hnamv daaih, dongh zengc njiec wuov deix ndongc haaix jaaix, ndongc haaix kouv, ndongc haaix ga'naanv. O mienh muoz-doic, naaic se da'nyeic norm nzatc, dingc zuiz nyei nzatc. Da'faam norm nzatc, yiem da'10 taux 11, da'faam dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc. Wuov norm domh hleix zieqc jienv hnangv douz-baav nor, yiem lungh ndortv njiec daaih, ndortv zuqc ndaaih buo gouv nyei yietc gouv caux yietc zungv wuom-zingv. Wuov norm hleix nyei mbuox heuc Yangh Meuz. Wuom buo gouv nyei yietc gouv ziouc im mi'aqv. Mienh camv nyei hopv zuqc wuov deix wuom zuqc daic mi'aqv, weic zuqc wuom im. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, da'faam norm nzatc hnangv nor, ndaaih zuqc mietc, wuom-zingv zuqc mietc, yietc gouv, buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc. Maiv maaih wuom hopv, wuom yaac im, laengc mienh, hoic mienh. Mienh muoz-doic, meih maiv hopv wuom yiem duqv ndongc haaix lauh. Maiv maaih wuom hopv, mienh daic camv. Naaiv se setv mueiz nyei hnoi. Da'feix norm nzatc, yiem 12 yiemc, da'feix dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv. Hlaax caux hleix buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc mborqv. Mba'hnoi caux hleix caux hlaax nyei njang buo gouv nyei yietc gouv hmuangx mingh. Lungh hnoi zanc buo gouv nyei yietc gouv ziouc maiv njang. Lungh muonz zanc buo gouv nyei yietc gouv yaac maiv njang, mienh muoz-doic. Lungh muonz zanc maaih haaix dauh mangc duqv buatc? Aengx gauh hmuangx lungh muonz ih zanc buo gouv nyei yietc gouv hmuangx aengx hmuangx, meih hnamv daaih haih mingh haaix mangc haaix nyungc duqv cuotv? Za'gengh gamh nziex haic nyei ziouc. Da'feix norm nzatc Ziouv dingc zuiz, mba'hnoi, hlaax, hleix, lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc, buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc, zuqc waaic. Mba'hnoi dongh njang, buo gouv nyei yietc gouv hmaengx mingh. hmuangx mingh. Hlaax hleix ndortv nzengc. Lungh hnoi jiez gorn maiv zeiz lungh hnoi, benx hnangv lungh mbiouh njang. Lungh muonz aengx gauh hmuangx, mapv maengh mapv hmuangx nyei. Buo gouv nyei yietc gouv hmuangx mingh. Meih hnamv daaih mbuo maaih maengc wuov norm ziangh hoc se aqc duqv yiem haic, mienh muoz-doic aac. Naaiv se lungh ndiev nyungc-nyungc oix zuqc Ziouv dingc zuiz. Taux setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, yaac dingc nyungc-nyungc oix zuqc jiex nzengc. Tin-Hungh bun naaiv deix jauv cuotv daaih weic bun mienh hnangv nor goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Maiv zeiz yietc zaqc bun ninh mietc nzengc, mv baac buo gouv nyei yietc gouv manc-manc waaic jienv mingh. Waaic buo gouv nyei yietc gouv se aengx caux zengc deix, se weic bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mienh corc hnyouv ngaengc maiv kangv goiv hnyouv nor, za'gengh oix zuqc dingc zuiz ziangx aqv. Buangh naaiv deix naanc zingh, buangh naaiv deix kouv nyei jauv, haih maaih dauh baav haih hnamv nzuonx, haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh mv bei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi meih ni, nzunc baav Tin-Hungh bun meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc nyungc baav weic bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Mv baac se gorngv corc hnyouv ngaengc jienv mingh nor, za'gengh taux zuqc dingc zuiz aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, da'faam ginc mbuo buatc taux 13 yiemc, Tin-Hungh heuc ninh, Tin-Hungh heuc mienh goiv hnyouv nzuonx nqa'haav laai nzunc. Yie mangc jienv wuov zanc, yie aengx haiz norm domh jaangv yiem gu'nguaaic lungh ndaix jienv mingh, heuc jienv mbui nyei gorngv, Zuqc kouv aqv, zuqc kouv aqv. Yiem baamh gen nyei zuangx mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc wuov deix buo dauh fin-mienh oix biomv zengc njiec wuov deix buo norm nzatc. Yietc zungv maaih siec norm nzatc. Biomv liuz buo norm nzatc, dongh dingc zuiz buo gouv nyei yietc gouv ga'naaiv fai nyungc-nyungc dongh gorngv jiex daaih zuqc mietc nzengc, weic bun mienh goiv hnyouv nzuonx. Mv baac mienh corc hnyouv ngaengc nor, Ging-Sou gorngv aengx maaih buo norm nzatc aengx oix jiez gorn cuotv. Se gorngv naaic deix buo norm nzatc cuotv nor, aengx gauh zuqc dingc zuiz, aengx gauh hniev jiex dongh ih zanc buangh nyei naaiv deix buo norm nzatc, dongh baamh gen, ndiangx, wuom, koiv, za'angv, nyungc-nyungc buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc. Se gorngv nqa'haav laai deix buo norm nzatc aengx gauh hniev dongh ih zanc buangh nyei naaiv deix zeqc naanc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh cingx daaih kuinx meih caux yie oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, Zuqc kouv aqv, zuqc kouv aqv, nzamc taux buo nzunc. Tin-Hungh kuinx meih caux yie weic bun mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nor, za'gengh zuqc kouv aqv. Dingc zuiz nyei jauv, Ziouv mbenc ziangx weic dingc dauh dauh mienh nyei zuiz, dongh hnyouv ngaengc. Weic naaiv hiuv duqv dingc. Se gorngv corc maiv gaengh goiv hnyouv nor, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz se weic bun qangx baamh mienh duqv goiv hnyouv. Da'nyeic Bide da'3 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv hnyouv ndaauv, ninh maiv ngaih. Ninh oix ninh ei ninh laengz nyei waac dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mv baac ih zanc ninh maiv gaengh dingc zuiz se weic bun meih caux yie duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, weic zuqc ninh maiv oix bun meih caux yie zuqc mietc. Mv baac ninh oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv goiv hnyouv guangc zuiz, dongh mbuo corc ziangh jienv nyei yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Weic zuqc se gorngv maiv duqv goiv hnyouv, maiv duqv muangx Ziouv kuinx nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, taux Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv za'gengh ei jienv Ziouv laengz nyei waac zoux. Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh, jouh ninh, daux gaux muangx ninh nyei waac nyei mienh, mbuo daux gaux nyei waac mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv gunv jouh, gunv daux gaux lorz Ziouv. Se gorngv ih hnoi meih hiuv duqv dorngc, ih hnoi meih haiz oix sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nor, meih gunv nyiemc zuiz, yiem meih nyei hnyouv daux gaux lorz ninh. Meih daux gaux nyei waac Ziouv muangx haiz. Tin-Hungh longc dingc zuiz nyei jauv kuinx lungh ndiev mienh nzuonx lorz ninh. Tin-Hungh longc dingc zuiz nyei jauv baeng mienh nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh maiv oix meih zuqc mietc, mv baac oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv Tin-Hungh kuinx sienx ninh nyei mienh. Lungh ndiev mienh mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih hnoi Ziouv Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx kaux ninh hnangv, oix zuqc daaih nzuonx daaih lorz ninh hnangv. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh nyei fai dongh maaih hnyouv oix sienx kaux ninh, oix nzuonx daaih lorz ninh nor, ih hnoi mbuo lomh nzoih ziepc nzingc hnyouv ginv zingh daux gaux, tov Ziouv dorh mbuo koi mbuo nyei hnyouv zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo taux setv mueiz, bun mbuo lomh nzoih ziepc nzingc hnyouv ginv zingh daux gaux. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo hiuv duqv kaux meih, zaangc meih, sienx kaux meih, Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo baamh mienh za'gengh zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh, kungx leih go Ziouv hnangv. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih hnamv, meih yaac kuinx yie mbuo baamh mienh goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv Tin-Hungh za'gengh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv tov Ziouv muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac, ei Ziouv laengz nyei waac, yie mbuo daux gaux nyei waac mingh taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Tov meih muangx haiz dauh dauh dongh ih hnoi goiv hnyouv nzuonx lorz meih, caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac, zoux gong yienx ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo za'gengh sienx kaux meih oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx yie mbuo mouz laanh mienh yiem ih hnoi maiv dungx leih go Ziouv, yaac bun yie mbuo hiuv duqv lungh ndiev nyungc-nyungc oix zuqc mietc nzengc. Weic naaiv, taux Ziouv daaih nyei hnoi, sienx ninh nyei mienh hnangv duqv caux ninh yiem. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic yiem ziex norm deic-bung dongh muangx dienx taaih. O Ziouv aac, meih hiuv duqv nzengc dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tov ceix fuqv naaiv deix yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh ninh mbuo jorm hnyouv muangx dienx taaih. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, Ziouv yaac hiuv nzengc. Tov meih caux ninh mbuo dongh yiem oc. O laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Ih hnoi yie mbuo dingh njiec tov meih nyei njien-youh orn-lorqc baengh orn bun taux mouz laanh mienh dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx yaac ei jienv zoux. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Ih hnoi laengz zingh tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.